Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, d acu kan, c'est une surprise, nenna-yas deg wass-agi d asawen, tadwilt-nneɣ ad d-tili ɣef 7 d asawen, yezmer lḥal ad tt-id-nṣubb arma d 6 n tmeddit d asawen. Llan wid i ɣ-d-yennan acḥal ayakini, ass-agi nprécipite-itt, yessawel-d zgelli yiwen weḥbib n tedwilt, Nurdin di Lezzayer, yenna-d amer d lebɣi ad tt-id-tqerrbeḍ d akessar. Donc, on a précipité un peu les choses, semman-aɣ-t-id akka s trumit, neɛjel cwiya di temsalt, nenna-yas deg wass-akini ad nebdu ad nxeddem tadwilt-nneɣ ɣef 7. Ɣef 7, le temps ad faken les matchs, timliliyin i d-yettilin ɣef 5 n tmeddit, dɣa ad nebdu akkenni, wa ad d-nawi isallen, d acu kan, tiswiɛin, la JSK tettcommunique-d neɣ tessufuɣ-d isallen-ines ɣef 8:30 d asawen. Donc, am ticki ad nraṭi arma d azekka. Akka am ass-agi, par exemple, ma yella ur nṭewwel ara arma d 9, zemren ad d-ɣlin yisallen ɣef 8:30 d asawen, donc am wakken nraṭi-ten. D acu, nezmer ad d-nuɣal avec un flash deg yiḍ, nezmer ad t-id-nawi. I tura d asawen, ad nxeddem akka, srid-nneɣ, akkagi, akka d-twalam, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen, ad d-awiɣ isallen ineggura kan n wass-akini, donc, n wass n ssebt, 5 furar, neɣ février 2022, ad d-nawi ladɣa ɣef Tilɣuɣa, Tilɣuɣa anda tarbaɛt n CRB, Cabab Belwezdad, ass-akini tconfirmi belli tewwi championnat d'hiver neɣ championnat de l'année, imi terbeḥ timlilit-ines i d-yellan ass-akini, donc, terbeḥ timlilit-ines contre, anda-ten les résultats-nni, terbeḥ contre Lwidad n Tlemsan, 3 yiswiyen ɣer ulac. Donc, akkagi, nettat tessaweḍ le classement d tamezwarut, 36 tnuqiḍin, turar 17 temliliyin, donc, il faut que l'aller turar akk timliliyin-ines. Tettabaɛ-itt-id la JS Saoura, la JS Saoura, ula d nettat texdem match nul, tesɛa 31 tnuqiḍin, donc tessaweḍ 32 tnuqiḍin. Di tama-s tarbaɛt nniḍen, tarbaɛt n Sṭif, azekka ara turar, tesɛa 30 tnuqiḍin, ur tettaweḍ ara bac ad teqḍeɛ CRB, xas terbeḥ, ad taweḍ kan 33 tnuqiḍin ma terbeḥ. Donc, ass-akini, ma tebɣam ad wen-id-fkeɣ kan les résultats n wass-akini, Tilɣuɣa, ula llant-d setta temliliyin, fukent, sulint merra, Biskra terbeḥ Nnehd 2 yiswiyen ɣer 1, CRB terbeḥ Lwidad n Tlemsan 3 yiswiyen ɣer ulac, Celɣum Lɛid terbeḥ l'Olympique Lemdeyya 2 yiswiyen ɣer ulac, Rulizan texṣer deg unnar-is zdat Magra, 2 yiswiyen ɣer 1 i texṣer. La JS Saoura akked Larebɛa xedment 0 ar 0, match nul. I tikkelt tamezwarut, la JS Saoura akka i texdem match nul deg unnar-is. Lmuludya n Wehran i irebḥen deg unnar-is zdat Lmuludya n Lezzayer, 1 yiswi ɣer ulac. Voilà d acu les matchs i d-yellan ass-akini. Normalement, les matchs i d-mazal, timliliyin i d-mazal, tella temlilit n JSK akked Paradou, tettwawexxar, umbeɛd ad nuɣal ɣef uwexxer-akini, diɣen la désignation, le match tettwawexxar. Cclef akked CSC ad d-tili ass n letniyen, l'USMA akked Sṭif ad d-tili ass n letniyen. Mačči azekka ara d-ilint, donc ass n letniyen, le 7 ara d-ilint temliliyin-akini. Voilà. Ɣef wayen yeɛnan JSK akked le Paradou, ɛla ḥsab yiwen n ulɣu i d-texdem la LFP ass-akini, tenna-d timlilit-akini ad d-tili ass n 14 furar akini, ass n 14 furar. Netɛeǧǧeb amek i d-texdem ad d-tili akkagi temlilit ass n 14 furar, axaṭer ma yella la JSK terbeḥ azekka timlilit-ines zdat Royal Léopard, lmeɛna-s ad tkalifyi à les poules. Ma tkalifyi à les poules, timlilit tamezwarut n le groupe-ines ad d-tili ass n 13 furar, lmeɛna-s ar imensi n 14. Donc, amek i texdem la LFP akkagi? Est-ce que am wakken ur tumin ara ma la JSK ad tkalifyi, neɣ texdem-itt kan mécaniquement, ur s-texdim ara leḥsab i waya, umbeɛd ad t-reporti. U dɣa ɣef timlilit gar la JSK akked le match retard gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, ad d-tili ass n 10 furar akini, le 10 février. Donc le 10 février, d acu-t le 10 février? Ma ɣliṭeɣ ara, ad yili d ass lexmis i d-iteddun. Ara turar la JSK timlilit yettwawexxren gar-as akked Lmuludya n Lezzayer. Voilà, grosso modo, ɣef wayen yeɛnan championnat. D tamsalt akini kan, donc tamezwarut, CRB, les champions de l'hiver, akken s-neqqar nekkni, n ccetwa, championnat ccetwa, neɣ de l'aller, la phase aller, tewwi championnat symbolique, bien sûr. Ma tamsalt nniḍen, d awexxer akini temlilit n Paradou i désigné la LFP wass 14, alors que la JSK yezmer lḥal ass n 13 ad turar timlilit tamezwarut, les groupes de la Coupe de la CAF. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt akini n tilɣuɣa. Donc, umbeɛd ad bdun les matchs tuɣalin, bien sûr, wa ten-id-ntabaɛ kul ma yella kra. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef wayakini. Tura ad d-nuɣal, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣal ɣer temsalt temlilit ara d-yilin azekka, ara d-yilin azekka dagi deg unnar umenzu n novembre, gar la JSK akked Royal Léopard. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teslem i ttfaṣil n isallen i d-nḥawec ass-akini. Tanemmirt-nwen. Voilà, ihi, azekka ɣef 6 tmeddit ad tebdu temlilit n tuɣalin gar Royal Léopard akked la JSK, dagi deg unnar umenzu n novembre. Akken teẓram, timlilit akini tettwawexxer acḥal iberdan, tettwawexxer niqal ad d-tili ass n 5 décembre, umbeɛd wexxren-tt ar 20 décembre, i 20 ɣer 20 ammid d 25, 26 yennayer, umbeɛd 27 yennayer, tura wexxren-tt i wass n 6 furar, ncallah ad d-tili, axaṭer tarbaɛt n Royal Léopard, normalement, tewweḍ-d, attah dakini di Tizi Wezzu, normalement, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, xeyyren asensi n Balwa dakini di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, ar dinna i d-rzan bac ad heggin, wa ad reyḥen, alamma tella-d temlilit. Timlilit ad d-tili akka i wen-id-nniɣ ɣef 6 tmeddit, d timlilit tuɣalin, d timlilit anda la JSK dihina ass n 28 novembre iɛeddan, texṣer-d 1 yiswi ɣer ulac. Mi d-teqqel tewweḍ-d ar dakini, ass n 29 tekcem di le confinement, 10 yam, d ayen i yeǧǧan tettwawexxer timlilit n tuɣalin, niqal ad d-tili ass n 5. Donc tettwawexxer, u tettwawexxer temlilit n l'USMA diɣenni, axaṭer tfuk le confinement le 9. Donc ruḥ akkenni, truḥ akkenni, arma d azekka, donc ara d-tili temlilit akkenni. D acu kan, tura mi ara nxeẓer timlilit akkenni, la JSK ad truḥ, xas tesɛa, akken qqaren, xas tesɛa leslaḥ ur tezmir ara ad t-tessexdem. Acuɣef? Axaṭer tesɛa imyuraren, meɛna ils ne sont pas qualifiés. Eh oui, tesɛa aṭas n yimyuraren, meɛna ils ne sont pas qualifiés bac ad uraren timliliyin n la CAF, ayma iɛedda, ayma bdan di les groupes. Donc azekka, ɛla ḥsab la page Facebook la JSK, i d-yessufɣen ass-agi ismawen n wid ara yikin, i d-convoquin bac ad ḥeḍren timlilit akini. Ad wen-id-fkeɣ kan ismawen-nsen, mbeɛd ad d-nanalizi cwiya wi iɣaben, wi yellan, wi iɣaben, acuɣef i ɣaben. Sidi Ṣaleḥ, Remḍan, Neccaṭ, Ben Zayed, Kerrum, Dumbia, El Ɛurfi, Ben Celluc, Merrazi, Ben Belɛebbas, Busaḥla, Ɛeǧǧuṭ, Ben Sayeḥ, Ɣanem, Nayet Salem, Lɛerfi akked Nezla. D wikini i d-convoquin, 17 imyuraren, donc i d-convoquin bac ad ḥeḍren timlilit akini. Imi ara nxeẓer kan par rapport ar temlilit iɛeddan n rrwaḥ, donc la phase aller, pratiquement llan les joueurs akini, d acu llan wid ixuṣṣen. Anwi ixuṣṣen? Buḥkak blessé, ixuṣṣ Ben Ɛebdi, iruḥ di la JSK. Anwi iruḥen diɣenni? Iruḥ Harun, iruḥ, anwa nniḍen iblisin? Buḥkak, Lɛurfi blessé normalement, mais atan convoquin-t-id, Meddan quand même, donc netta diɣenni yeblisi normalement. Wi yuraren dihina, le 11 i d-ikecmen kan iḍ, ass n 28 novembre iɛeddan, xuṣṣen xemsa imyuraren i le 11-nni i d-ikecmen ass 28. Ixuṣṣ Buḥkak, ixuṣṣ Ben Ɛebdi, Lɛurfi, Meddan akked Harun. Llan wid iruḥen, llan wid yeblisin. Voilà d acu, anwa i d imyuraren ara d-yekkin normalement azekka. Nettmenni-yasen, bien sûr, ad uraren akken iwata, wa ad d-ssalin la JSK, ad tt-sɛeddin surtout à la phase des poules. Melmi tɛedda, umbeɛd zemren s yar yimir ad qualifyin imyuraren nniḍen i d-tewwi la JSK. Akken teẓram, la liste d tameqqrant, Ɛezdin Duxa, Zakaria Menṣuri, Bumecra, Fateḥ Ṭalaḥ, Yaɛkuba Dumbia, Usama Geṭṭal, voilà, Ben Saḥa, bien sûr, voilà, Mujib Ḥabs, winna normalement ur d-ittuɣal ara la JSK, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen. Donc voilà amek i d-tban temlilit uzekka, amek ara tili. Donc voilà, ayakini yeḍra-d ɛla xaṭer tella-d, akken teẓram, am zzenzla i d-yeḍran di la JSK, imi truḥ ad tfak tilɣuɣa gar deux directions, yiwet la direction truḥ, tayeḍ tewweḍ-d, l'ancienne direction trecruti des joueurs, akken teẓram, axaṭer diɣenni ruḥen aṭas yimyuraren nniḍen i iruḥen, aṭas i iruḥen, ma tebɣam ad d-smektiɣ kan wid i yellan nniqal di la coupe, wid iruḥen deg unebdu-yagi kan, iruḥ Ben Buṭ, iruḥ Ayt Ɛebdeslam, iruḥ Suyad, iruḥ Ben Crifa, iruḥ Rayeḥ, Ben Cɛira, Ḥemrun, Tizi Buɛli, Ṭubal, Buleḥya, rnu-yas Buɛaliya Yeblisi diɣenni, akken teẓram, voilà le problème d acu i d-yellan. Donc, il y a eu un recrutement, tewwi-d imyuraren ijdiden la JSK seddaw leɛnaya n la direction iɛeddan, umbeɛd tewweḍ-d tayeḍ, tewwi-d imyuraren, mi dayen, axaṭer wid yekkalifyin, wid yessikan di la coupe, la CAF, le 15 août, le dernier délai. Donc voilà d acu i d-yeḍran le 15 août, netta le 15 août-nni, mazal ur d-tewwiḍ ara la nouvelle direction, bac wid i d-tewwi, imyuraren nniḍen, donc tewwi-ten-id umbeɛd di mois de septembre, mois d'octobre, donc ur tezmir ara ad ten-tqualifier pour la coupe de la CAF. D acu, tura ma tɛedda ɣer, amek i s-qqaren, ɣer les poules, donc tezmer ad ten-tqualifier. D acu kan, il y a un problème qui se pose. D ṣṣeḥ, lḥeqq yuqal, ilaq ad t-id-nini, lḥeqq ilaq ad t-id-nini. Ma yella tarbaɛt akini ara yuraren azekka, ɛeddan ar les poules, ama d lebɣi ad ten-ǧǧen ad kemmlen ad uraren la coupe de la CAF d nutni, ad d-sxelḍen akka ciṭuḥ, mais ur ilaq ara ad transférer acuɣef. Axaṭer ma yella d nutni ara d-iḥellin, ad walin, par exemple, ad ẓren tura en fonction des matchs, ad walin imi ara uraren d Ittihad Libi, ma walan tarbaɛt akini ara yuraren azekka telɛeb mliḥ, eǧǧ-itt kemmel yes, c'est pas la peine ad teskecmeḍ wiyiḍ. Acuɣef? Axaṭer quand même d wikini i yuzzlen fell-as, imi ssawḍen qualifiés. Donc il faut leur donner la chance ad kemmlen d nutni, umbeɛd ar zdat, ma ṣeɛbent temsal, c'est normal ad ɣren i yimyuraren i yesɛan l'expérience, qed ma ttaẓen ar zdat, qed ma ttaẓen ar zdat, ilaq ad uqmen surtout les matchs comme Orlando Pirates neɣ ilaq des joueurs iṣeḥḥan mliḥ. La JS Saoura diɣenni, teẓram la JS Saoura, il faut des joueurs aguerris bac la JSK ad tqualifier ar zdat. Et voilà. Donc ilaq ad t-id-nini wakini, lḥeqq, ilaq ma qualifien, ilaq tarbaɛt akini ara yqualifien akka ad tkemmel la coupe de la CAF, le championnat, maɛlic, efk la priorité i wiyiḍ, xas akkenni ad tkemmel la dualité akini. Parce que la dualité akini tcondamne la JSK ad turar ayma tfuk la saison. Ayma tfuk la saison, ayma tfuk la coupe de la CAF diɣenni. Donc, c'est une dualité imposée par les événements i d-yeḍran deg unebdu-yakini, ama d lebɣi mačči akkenni, ama d lebɣi uqbel ad tettixer la direction, ad d-tuɣal tayeḍ, ad mcawaren wid gar-asen, quand même, taki d la JSK, ad mcawaren amek ara xedmen, amek ara d-recrutin, amek ara aẓen ar zdat, amer tella la passation de consignes akken qqaren, gar watmaten s tin n liser, tiyi kullec yeshel, la JSK d nettat kan ara irebḥen, wa ad rebḥen akkit wid yellan, wid yettezzin di lǧerra-s. Voilà. Donc, voilà d acu ara d-nini tura, ad nerju azekka, azekka waqila le match ad yili télévisé di TV6, comme d'habitude, dinna ara d-iɛeddi, dagi deg unnar umenzu n novembre. Umbeɛd ma tqualifie la JSK, yella weɣbel le stade diɣenni, annar anda ara turar la phase des groupes, axaṭer win n Tizi Wezzu ur teqbil ara la CAF, ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-yewwḍen, ur teqbil ara la CAF. Donc, c'est un vrai problème. Amek, wi anda ara turar? Est-ce que 5 juillet? Est-ce que Tchaker? Tchaker, ḥwaǧent l'équipe nationale, atan akka ttḥadarent mliḥ. Est-ce que c'est ṣaḥ la JSK ad turar les matchs-ines? Ur neẓri ara. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Ad d-fkeɣ kan le programme ma yella tɛedda, ad t-id-smektiɣ i tikkelt nniḍen. Le groupe i gar ad d-teɣli la JSK, ma yella tɛedda, ma yella tqualifie, d l'Ittihad Libi, le Orlando Pirates n l'Afrique du Sud, akked la JS Saoura, d atmaten-nneɣ dagini di Beccar. Voilà d acu ara d, amek le groupe n la JSK. Umbeɛd, les matchs fkan-ten-id, akken teẓram, xedmen tirage au sort le 28 décembre ɛeddan, anda donc la JSK ad turar d L'Ittihad n la Libye ass n 13 furar akini, le 13 février, le premier match, c'est le 13 février. Lweqt ideg la LFP tefka-d le match retard la JSK akked le PAC le 14 février, c'est pas possible. Donc, umbeɛd ad turar la JSK akked la JS Saoura, la Coupe la CAF akini, ass n 20 furar, la JSK akked Orlando Pirates daki di Lezzayer ass n 27 furar, 27 février. Orlando Pirates ad terzu ɣur-s la JSK ass n 13 meɣres. Sin ɣer-s ad terzu la JSK ar L'Ittihad Libi, u ad tinna ad turar imaha di Maṣer ass n 20 meɣres. Umbeɛd timlilit taneggarut n le groupe akini gar yezdayen la JS Saoura, d nettat ara d-yerzun, ara yerzun ɣer la JSK, meɛna anda diɣenni di 5 juillet neɣ i Tcakar neɣ i Wehran neɣ ur neẓri ara amek ara tt-frun temsalt akini. Voilà, donc, globalement, le tableau fkiɣ-awen-t-id. Tella kan yiwet lḥaǧa, la programmation akini, balak i texdem la LFP, balak nettat teẓra ad d-yili uwexxar sɣur la CAF, la date akini du 13, balak ad décalin ar zdat les matchs n la Coupe de la CAF, ad ten-décalin merra. Donc, voilà, yezmer lḥal ẓran tamsalt akini, d ayfi i xedmen akka, neɣ ma ulac, imahat nwan ur tettkalifyi ara la JSK, alors nnan-as, maɛlic, nekkni ad t-nexdem akka, ma tkalifyi ad t-nbeddel u xlaṣ. Donc, voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt akini, Royal Léopard akked la JSK. Timlilit d'ailleurs yid-wen azekka, ad d-neqqimet, ad netbeɛet timlilit akini, srid dakini, ad netbeɛ les informations, bien sûr, les commentaires, ad nettwali le match en même temps, ad nettkumanti. Qqimet-d yid-neɣ, mazal ad d-nawi ɣef les recrutements. Tlata les recrutements i texdem la JSK, akken teẓram, Ḥakim Muqeddem d wis tlata i d-tewwi, uqbel tewwi-d Salim Buxencuc, u diɣenni tewwi-d Muḥemmed Lamin Ouattara. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad awen-ten-id-nprizunti, ad awen-id-nesmekti anwa wikini. Tanemmirt. Ih akka, les recrutements, les recrutements, ass-agi tarbaɛt la JSK tessufeɣ-d yiwen n wulɣu, ma tebɣam ad wen-t-id-sɛeddiɣ. Ulɣu-yakini yenna-d belli tanemhalt n la JSK tclôture l'opération de recrutement, le mercato, tewwi-d tlata yemyuraren. Donc, l'opération est clôturée, hein. Donc, lmeɛna-s, d aya kan ara d-tawi, tewwi-d Buxencuc Salim, milieu de terrain, Ouattara Mohamed Lamine, attaquant n Burkina Faso, akked Lmuqeddem Ḥakim. Surfet-iyi. Surfet-iyi, ha? Surfet-iyi, d aḥerḥur. D aḥerḥur, voilà, qqaren-as aḥerḥur s taqbaylit, ha? Aḥerḥur i s-qqaren i wayakini. Donc, surfet-iyi. Donc, tewwi-d Buxencuc Salim, Ouattara Mohamed, Lmuqeddem Ḥakim. Ad nebdu, anwi f ara d-nebdu, ad nebdu s Buxencuc, d netta i d-anonsin d amezwaru, Buxencuc Salim, i d-tettwalim akka ɣer deffir-i. Donc, Buxencuc Salim iɛedda déjà di la JSK. Akka d-tettwalim, daki les éléments d'information i t-yeɛnan, bien sûr. Ilul ass n 6 tuber 1991, di Merwana, di Batna, c'est un milieu de terrain, milieu défensif, offensif, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan. Yella di la JSK, umbeɛd iruḥ ar dihina, iruḥ ar l'Arabie Saoudite waqila, umbeɛd sina yuɣal-d ɣer l'ES Sahel, la Ligue 1 de Tunisie. Voilà, Salim Buxencuc i d-yuɣalen u yebɣa ad d-yawi un plus, iḥemmel la JSK, neḍmeɛ, bien sûr, ad yerbeḥ s la JSK, u ad tesserbeḥ la JSK, u ad terbeḥ la JSK yes. Voilà, donc d waki d amezwaru. Sin ɣer-s, wid annoncin-d Muḥemmed Lamin Waṭara i d-tettwalim akka dakini. Anwi d Muḥemmed Lamin Waṭara? Les éléments d'information. Ilul ass n 14 juin 98 di temdint iwumi qqaren Lopou, di Burkina Faso, d yiwen umenṭag neɣ attaquant avant-centre, nwala yiwet la vidéo, yetturar mliḥ, yetturar mliḥ, yella di terbaɛt n l'AS Sonabel n Ouagadougou, deg waggur n ɣuct 2018 yetturar di terbaɛt akini Sonabel. Voilà. Muḥemmed Lamin Waṭara. Donc, atan, normalement, tufa-d la JSK l'attaquant-ines ara tiḥwiǧ ar zdat di tilɣuɣa. Umbeɛd sin ɣer-s, ass-akini yeffeɣ-d yisem n win, yisem akked ṣṣura n win ara yuqmen, ara i d-terna la JSK. Wakini, akka d-tettwalim dakini, qqaren-as Ḥakim Lmuqeddem, ilul ass n 15 février 99, donc akka kra n wussan ad s-nexdem joyeux anniversaire. Ilul di Montpellier, di Fransa, c'est un franco-algérien, donc c'est un milieu de terrain offensif. Yella di terbaɛt n Palma Sporting Club, National 3. National 3, xas akkenni yurar i terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Fransa, les U20 waqila, donc quand même yufrar-d, fkan-as lqima. Taggara tineggura, llan wid i d-ihedṛen, nnan-ak waqila yeblisi à une certaine période, umbeɛd tura yuɣal-d. Ncallah ad t-iwefeq Rebbi, am netta, am wiyiḍ i d-tewwi la JSK, am wid i tesɛa déjà, bac akkenni ad aẓen ɣer zdat. Voilà d acu i d les recrutements, donc, i d-yellan, anda, voilà, neḍmeɛ s wikini la JSK ad taẓ ɣer zdat. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini, ur ẓriɣ ara kan, balak ma tebɣam ad d-nuɣal ɣer temsalt. Qqimet-d yid-neɣ ad nwali d acu i nezmer ad t-id-nkemmel. Awal aneggaru kan ɣef terbaɛt Royal Léopard, i d wara turar la JSK azekka timlilit-ines tuɣalin. Tarbaɛt akini, timlilit-ines taneggarut di tilɣuɣa n tmurt n Swaziland, neɣ Eswatini, umi qqaren tura Eswatini. Donc, texdem match nul, sin yiswiyen ɣer sin, nettat akked terbaɛt umi qqaren Vovovo. Vovovo, akken i s-qqaren. Donc, attan deg umkan wis tlata di tilɣuɣa, s 25 tneqqiḍin, deffir Mbabane Highlanders, yesɛan 30 tneqqiḍin. Mbabane d isem n la capitale n Swaziland, yeɛni, bac ad t-id-nefk plus de précision. Mbabane, c'est la capitale n Swaziland, d yiwet tmurt anda c'est un royaume, yettdiriji un royaume, un roi absolu. Lmeɛna-s yeḥkem s les traditions d winnat, yeḥkem akken yebɣa. Voilà. Donc, u deg umkan wis sin yella Manzini, tarbaɛt Manzini, Manzini Seabirds, 26 tneqqiḍin. Deg umkan, donc, wis tlata d Royal Leopard, umbeɛd tettabaɛ deffir Mbabane Swallows, waqila 22 tneqqiḍin, umbeɛd tettabaɛ-d Vovo yakini s 21 tneqqiḍin. Voilà d acu ara d-nini ɣef terbaɛt-akini n Royal Leopard. Ad d-nini kan tettiki-d plusieurs fois di la Coupe de la CAF, la Ligue des Champions, mais ur tettaẓ ara zdat, ad taweḍ kan à un certain niveau, ad teḥbes, ur tettaẓ ara mliḥ ar zdat, donc ur teṣɛib ara normalement i la JSK. Nekkni neḍmeɛ bien sûr la JSK ad tqualifier avec un score lourd, d waki i nettmenni, s waki s ara ken-ǧǧeɣ di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.